Ami N ka meste di papel. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser benvindu a nha kanal, nha nomi é Anilton Levy, si bo inda ka inscrito na es kanal nta kunvidau a subscreve, pa isso é fácil ou não? Ativa sininho pa bo fika a par di tudu novidadi ki ta kontisi na kanal. Oji nu ta ben fala di Nelson Monteiro. Si bu ka sabe ken ki é Nelson Monteiro, sertamenti bu sabe ken é ke Né Dja. Izatamenti, é des joven talentu ki nu sta ben fala. Pa! Mi sabe mondeia ma txuba ta para pamodi mundu ta roda. Né Dja é rapper, filhu di kabuverdianu, é nansi na Purtugal na dia 29 di marsu di 1991, na Lisboa. Né ben di Nelson y dja ben di si influênsia di reggae. Nton é di es monstru di rap ki nu sta ben fala oji. Rap kriolu foi u ki es skodje pa faze múzika y leba si mensajen. Né dja é un rapper mutu en partikular y si rap é txeu diferenti du kel ki nu ten stadu ta obi, pamodi pamodi e ten un grandi duminiu di melodia y e un grandi artista oras ki nu ta rifiri a koru e sabi nkaixa y ben. Nha dja skodje rap mas e pudia sa ta skolheba otu stilu muzikal, otu jeneru ki tanbe e ta inkaixaba perfeitamenti pamodi alen di faze rap es joven ta kanta. Só ki N fase nha kusa N fase ku maior gostu Pa ser sabi N ka mete na kusas ki mi N ka sabe Ku speransa ma N pode ntende Na 2009, ku 18 anu, Nedjah kumesa ta grava si propi múzikas y desdi muitu sedu e odja YouTube komu un plataforma ideal pa faze si múzikas bai más lonji. E ta faze parti di grupu Fidjus di Baraka djuntu ku Euzi i Smex. Na altura es faze txeu susésu ku temas sima Berdianus na Mike, Sem Mimu, Karta pa Nha Rapá, Di Nos Ta Da Pa Badja i tantus otus tema ki es inspira na ses vivénsia. Para alén di txeu mixtape, Nedjah ten dos álbun a solu. Si primeru é da nomi di Dexan Xinti Mi ki traze 10 faixa muzikal. Des álbun temas ki más distaka foi Moedas, Ka Bu Tenta Intende-m, Almas Kondenadu, Diskansu Eternu. Es últimu en partikular é di kes múzika ki más N ta adora y até oji óras ki N ta obi-l N ta xinti nha korpu ta arepia. N serteza é ka so mi ki ten es sensason. Nedjah kuandu faze es tema é bazia-l na un fatu virídiku y é pur isu es múzika ten txeu forsa y ta kontajia multidons. Nu ta rikorda gosi li un pasaji di Nedjah na Gamboa undi ki e kanta es tema y odja konportamentu di es kriansa. Sigundu álbun di Nedjah é da nomi di Fidju di Baraka. Álbun ta traze 14 faixa muzikal y tevi txeu partisipason, sima Jay Moreira, Platão Borges, MC Igreja di Guiné, Gary NGA di Angola, Bebe di Dja y RC Zeca. Es álbun dja sta dispunível na plataformas dijital undi ki bu pode bai obi y xinti mensajen ki Nedjah traze nes álbun. N kre fla li ma pa kel ki N observa, alguns temas des álbun ten ligason y otus é tãu distanti. Mas es distansa y es ligason torna álbun más riku, ki ta faze-u viajen y faze fuzon tanbe ku otus sentimentus, ka simé? Y kada partisipason da un rikeza inormi pa es álbun y sertamenti si bu obi bu ta ba ten la várius temas ki ta ba mexe ku bo y otus ki ta faze-u rikorda bu pasajen tanbe kontadu pa Nedjah. Y di kes temas ki mas mexe ku mi nes albun foi Pa Ke Minti. Sertamenti ben ovidu. álbum más vês, N ta kaba pa selesiona otus preferênsia, ka simé, ten múzika stranjeru, ten Sodadi Bo y tantus otus ki ta leba-u pa un viajen mutu interesanti. Y Nedjá ten es puder di leba si personalidadi pa si forma di skrebe y si forma di kanta. Ka simé, é un pesoa mutu umildi y sinplis y fokadu na orizonti. El é un pesoa ki gosta di toi un situason y difisilmenti ta pasa-l dispersebidu, nton el ta observa tudu isu y el ta ba skrebe na se kadernu, dipôs el ta faze-l múzika, ka simé? Nton nu ta ben resebe-l di un fórma diferenti. Nedjá, bu sta di parabens pa es álbun y bo ki inda ka obi ta fika li sujiston. Agora na réta final nu ta traze nhos li un top ku múzikas más popular di Nedjá na redi sosial, ok? Nton nu ben konxe. Mi ta djobe pa riba ma vida ka sta ku nada N ta djobe pa baxu ma vida ka ta midjora Nha rapé pa ki sta di kana ti ki dia ti ki ora Deus sinta motivan ki ta dan asas pa N bua Se pa mori pa moeda N ta matabi pa fortuna Troka moeda pa garafa Fika lonji di kuluna Sonha geto ki ta pon ta navega yeah. Sonha geto ki ta pon ta navega Vida foi forti, nha motivason kaba Nha midjos tropas bas, mi dja nen ka kre kan Di rutina dja N kansa Chama vida bandida sen mimo nigga Ka ta da, ka ta da Vida di gete sen mimo nigga. Bom pessoal, um vídeo é ka suficiente pa fala di Nedjah, certamente nu ta ben li fala mas vez des artista ki N ta adimira txeu em particular e N ta dizeja o melhor pa si carreira y ki el ta konsigi leba rap kriolu ao más altu nível sima el ten stadu ta faze. Ok Nedjah, forsa y bo si é fan di Nedjah dexa li na mensajen fala kuzê ku ta atxa di si rap, tanbe partilha es vídeo, poi gostu, inskreve na kanal, nu ta txeka. One love.